Бон хорз. Эфиры программӕ «Дуг. Адӕм. Цаутӕ». Хоры тыллӕг ацы аз Уӕрӕсейы сӕмбырд кӕндзӕн тынг бирӕ ӕмӕ раздӕрау баззайдзӕн дунейы раззагдӕр экспортертӕй иу. Афтӕ хъусын кӕнынц нӕ бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарады министрадӕй. Уыимӕ иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ ацы аз зӕхкусджытӕ фылдӕр ныссагътой сау фагӕ дӕр. Нырыккон уавӕртӕ хынцгӕйӕ адӕмы хъӕууон хӕдзарадон ӕмӕ фӕлхасадон продукттӕй ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕфсадыны хӕслӕвӕрд зӕхкусджыты раз сӕвӕрдта нӕ бӕстӕйы хицауад. Уӕрӕсейӕгтӕ хӕринагӕй цух кӕй нӕ уыдзысты, уый уырны аналитикты дӕр. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, пандемийӕ хъӕууон хӕдзарады куыст къуылымпы нӕ, фӕлӕ хъуамӕ хъомысджындӕр фӕкӕна. Ӕмӕ зӕгъынц, хъӕууон хӕдзарады къабазыл пандемийӕ фӕзындзӕн ӕппӕтӕй къаддӕр. Афтӕ у ӕви нӕ, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны фермерон хӕдзарадты ӕмӕ кооперативты ассоциацийы президент ӕмӕ нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады управленийы директор Къадзаты Игоримӕ. Игорь, дӕ бон хорз. Бон хорз, дзӕбӕх уӕд. Зӕгъ-ма, Игорь, мӕнӕ бон куыд загътам, экспертты хъуыды рхастам, ома пандемийӕ ӕппӕты къаддӕр фӕзындзӕн хъӕууон хӕдзарады къабазы. Ды дӕр афтӕ хъуыды кӕныс? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ адӕм иу сты нӕ республикӕйы дӕр, нӕ паддзахады дӕр, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг зын зӕгъӕн у, кӕм къаддӕр фӕзындзӕни, уый. Хъӕууон хӕдзарадыл, медицинӕйыл, образованийыл. Адӕм иу не сты, нӕ общество иу у. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг зын зӕгъӕн у. Хъӕууон хӕдзарадыл къаддӕр фӕзындзӕни, фылдӕр фӕзындзӕни уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у ӕмхуызон. Иннӕ производствотыл куыд фӕзына, ацы пандемийӕмӕ мӕ гӕсгӕ афтӕ фӕзындзӕни нӕ хъӕууон хӕдзарадыл дӕр. Ома, ӕз цӕй кой кӕнын? Дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ ацы уавӕр ӕз бӕрӕг кодта, медицинӕйы нӕм цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ис, уый. Нӕ, кӕмдӕр кусджытӕ фаг нӕ кӕны, кӕмдӕр нын бӕлвырд аппаратурӕ не сфаг и, хъӕууон хӕдзарадыл та пандемийӕйы фӕстиуджытӕ, карантины фӕстиуджытӕ ныридӕгӕн куыд фӕзындысты, мӕнӕ нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады къабаз куы исӕм дӕнцӕгӕн, уӕд? Бузныг. Ӕртӕккӕ, куы йӕ зӕгъон, цӕмӕй мӕ мӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр бамбарой, сымах дӕр республикӕйы скодтам штаб. Уыцы штабӕн йӕ сӕргълӕууӕг у Мӕрзойты Хъазбег. Ис ын хӕдивджытӕ, уыдонӕй дӕн ӕз иу. Ӕмӕ цӕй тыххӕй скодтам штаб, оперативный штаб кӕй хонынц уырыссагау, цӕмӕй, зӕгъӕм, нӕ хъӕууон хӕдзарад ӕртӕккӕ кусынц тауын, чи таугӕ кӕны, чи дисковат кӕны, чи похци ласы. Иу ныхасӕй йӕ куы зӕгъон, уалдзыгон куыстытӕ кӕнынц. Ӕмӕ уыцы куыстытӕ цӕмӕй бакӕнӕм, уый тыххӕй кӕм фӕхъӕуы, зӕгъӕм, соляркӕ фӕхъӕуы, кӕм масло фӕхъӕуы, кӕм мыггӕгтӕ, кӕм удобрени, кӕм хими, ӕндӕр хабӕрттӕ. Мӕ уыдон та ласынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бӕстӕйы ӕндӕр регионтӕй. Ӕмӕ ацы пандемийӕ ӕмӕ вирусӕй тӕрсгӕйӕ ӕрӕхгӕдтой сӕ арӕнтӕ, бирӕ регионтӕ нӕ бӕстӕйы регионтӕ, ӕмӕ уӕд нӕ хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕ ӕрбадзурынц махмӕ штабмӕ, ӕмӕ мах та, куыд нӕ бон куыд у, афтӕмӕй тагъддӕр архайӕм, цӕмӕй сын сӕ хъуыддӕгтӕ саразӕм хол. Йӕ ахӕм фермертӕ кӕнӕ зӕхкусджытӕ баззади, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ чи кӕсы, цыдӕр сын нӕ фаг кӕны, стӕй сын арӕхдӕр цы нӕ фӕфаг кӕны. Ома лӕугӕ кӕнынц ӕви нӕ? О, мӕн афтӕ нӕ зӕгъыс, иннӕ регионтӕм бадзурӕм ӕмӕ уыдонимӕ баныхас кӕнӕм, цӕмӕй сӕм фӕкӕсой. Цӕмӕй сӕм фӕхъӕуы арӕхдӕр кӕсын, ӕмӕ ныртӕккӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ӕнхъӕлмӕ чи кӕсы, ӕгуыстӕй чи бады. Ӕгуыстӕй ӕртӕккӕ дзы ничи бады, иууылдӕр кӕнынц ӕзмӕлгӕ, архайгӕ. Уый цӕй тыххӕй загътон, зӕгъӕм, бахъуыди цыдӕр ивӕн хӕйттӕ сӕ бахъуыдис. Нӕ, зӕгъӕм, трактор асастис, кусгӕ кусын. Кусынц фермерон хӕдзарадты, ӕмӕ, зӕгъӕм, трактор асасти ӕмӕ цыдӕр запчасть хъӕуы, зӕгъӕм, Ставрополӕй. Уӕд махмӕ ӕрбадзурынц, куыд бакӕнӕм, цы бакӕнӕм, нӕ министр дӕр йӕхӕдӕг дӕр февналы ӕвиппайды, мах дӕр ӕмӕ афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарады министрад, сельхозуправлени дӕр акор архайӕм, цӕмӕй нӕ фермерты фарсмӕ ӕрлӕууӕм ӕмӕ размӕ цӕуӕм уый тыххӕй. Ома мӕ ныхас сӕр цӕй мидӕг у, цӕмӕй ӕнӕкъуылымпыйӕ архайой нӕ уалдзыгон куыстытӕ кӕнгӕ нӕ фермертӕ иууыл. Ир афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ мӕнӕ ацы рӕстӕджы пандемийӕ аххосӕй бирӕ регионтӕ рыхгӕдтой сарӕнтӕ, ӕмӕ уӕд фермерты бахъуыд сымах ӕххуыс. Ӕмӕ уымӕй размӕ-иу уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ, уыцы фарстытӕ сӕхӕдӕг лыг кодтой? Уымӕй размӕ мӕнӕ цы фарстаты кой кӕнын, ома сӕ баурӕдтой, нӕ уадзынц сӕ регионмӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ ӕртӕккӕ ӕрхӕсдзӕн ахӕм дӕнцӕг. Нӕ Дигорайы цӕрӕг Тимур, зӕгъгӕ, Медойты уый ӕртӕккӕ архайы удобренитыл дӕр, химитыл дӕр. Ӕмӕ айразмӕ нӕм сельхозуправленийы хицау Бадриаты Маринӕ хуыйны, ӕрбадзырдта ӕмӕ, зӕгъгӕ, къуылымпы кӕнынц йӕ машинӕтӕ. Министерствомӕ. Ме уыцы фарстайы фӕдыл мах ныдздзырдтам ӕвиппайды Мӕскуымӕ дӕр, Ставропольмӕ дӕр ӕмӕ йӕ машинӕтӕй нал къуылымпы кодтой, нӕ республикӕмӕ ӕрбаластой удобрени дӕр, хими дӕр, цыдӕриддӕр хъуыди афойнадыл. Ома цы зӕгъынмӕ хъавӕм, баурӕдтой машинӕ, зӕгъӕм, Краснодарский крайы границӕйыл. Мӕ зӕгъынц, гӕххӕттӕ ми нӕй, цӕмӕ ӕрбацыдтӕ, кӕдӕм цӕуыс, ӕртӕккӕ пандемия у, зӕгъгӕ. Мӕ мах та уый тыххӕй стӕм, цӕмӕй зӕгъӕм, закъонмӕ гӕсгӕ архайы нӕ республикӕйы цӕрӕг, нӕ республикӕйы кусӕг, ӕмӕ ацыди закъонмӕ гӕсгӕ ницы хъыгдары, никӕй хъыгдары, афтӕмӕй мӕ куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ баласта нӕ республикӕмӕ хъацӕнтӕ. Йе афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ӕххуыс кӕнут кӕрӕдзийӕн дӕр, хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн. Фӕлӕ уымӕй размӕ нӕ бӕстӕйы хицауад афтӕ загътой, ӕмӕ пандемийы рӕстӕджы ӕнӕмӕнгӕй ӕххуыс кӕндзыстӕм хъӕууон хӕдзарад, цӕмӕй ма фӕцуда еумӕн дӕр. Ӕмӕ регионтӕн ӕрвитдзыстӕм паддзахадон ӕххуыс. Нӕ республикӕ цавӕр ӕххуыс райста ӕмӕ йӕ сымах куыд пълан кӕнут дарддӕр парахат кӕнын районтыл? Айразмӕ передачӕйы дӕр дзырдтам, ӕртыккаг дӕр ма зӕгъдзынӕн, нӕ Уӕрӕсейы паддзахад чи у, мӕ нӕхи республикӕйы паддзах сӕргълӕууӕг ӕмӕ министерство уыдон скодтой по гектарной поддержка кӕй хонынц, субсидитӕ йӕ уыдон. Ӕмӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты закъонмӕ гӕсгӕ зӕхкусджытӕн. Дарддӕр ӕхсыры куыст чи кӕны, ныртӕккӕ ӕхсыры куыст чи кӕны, нӕ республикӕйы хӕдзарадтӕ, уыдонӕн дӕр субсиди кӕй хонынц, паддзахадон ӕххуыс уый лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис. Мӕн ӕртӕккӕ йӕуыл кусы нӕ министрад, нӕ хъӕууон хӕдзарады управлени дӕр, цӕмӕй ӕхсыры куыст чи кӕна, уыдон хуыздӕр кусой, рӕвдздӕр кусой ӕмӕ йын йӕ паддзахадон ӕххуыс афойнадыл раттӕм. Цӕмӕн хъӕуы уый, цӕмӕй афойнадыл паддзахадон ӕххуыс раттӕм? Уый тыххӕй ӕмӕ йын йе хца йӕхимӕ кой, йе ххуыс, уӕд йӕ производствойыл тынгдӕр кусы, йӕ хӕрзхъӕддзинадыл дӕр. Мӕртӕккӕ алчидӕр нӕ ӕмбары, уӕззау рӕстӕг у. Ӕхсыр хъӕуы, цыхт хъӕуы, дзул хъӕуы, афтӕ нӕу нӕ адӕмы. Мӕ нӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ иуыл тынг архайынц. Куыд бӕрӕг кӕндзыстут сымах мын ацы хӕдзарадӕн ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ йын дӕттӕм субсидитӕ, амын та нӕ? Ис закъон, уырыссагау та положениемӕ, уыцы положениемӕ гӕсгӕ хъӕууон ӕддӕмӕ никӕй кӕнынц, ӕппаргӕ дзы никӕй кӕнынц. Чидӕриддӕр йӕ гӕххӕтт радта, ӕрӕмбырд сӕ кодта закъонмӕ гӕсгӕ, мӕ кӕмӕндӕриддӕр ӕмбӕлы, уыдонӕн йе ххуыс лӕвӕрд ӕрцыди. Ныридӕгӕн уым сӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой? О. Ӕмӕ дӕттынц ӕви уже ныридӕгӕн бӕрӕггонд ӕрцыди? Куы йӕ загътон, быдыры йеддӕр радтам уже, мӕнӕ куыд ӕй фӕхонынц, уырыссагау погектарная поддержка, уый уже лӕвӕрд ӕрцыди нӕ зӕхкусджытӕн. Фосдарджытӕ, ӕхсыр чи исы, уыдонӕн та манерыл кусӕм, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы закъонмӕ гӕсгӕ, афтӕ сын феххуыс кӕнӕм. Тынгдӕр уӕм ӕмӕ арӕхдӕр фермер уа, арендатор уа, цавӕр фарстытимӕ бацӕуынц ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтимӕ, мӕнӕ коронавирусы рӕстӕгӕй къуылымпыдзинад цӕмӕй ӕййафынц йӕ уыдонӕй бӕлвырд дӕнцӕгтӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд? Мӕ бон у ӕртӕккӕ афтӕ зӕгъын, мӕнӕ коронавирусы рӕстӕджы цӕмӕй фӕзындӕр, уый тыххӕй ма адӕм алчидӕр дзы тыхсы йе нӕниздзинадыл. Предприятиты хицауад та тыхсы, цӕмӕй цы кусджытӕ йӕм кусы, уыдон ӕнӕнизӕй, амондджынӕй, рӕсугъдӕй бакусой уалдзӕджы куыст дӕр, стӕй фермӕйы дӕр. Мӕ уый тыххӕй та санэпидемслужбӕимӕ, медицинский службӕтимӕ цыдӕриддӕр район дӕр ӕмӕ республикӕ дӕр ис, уыдонимӕ цӕуы ӕмкуыст цӕуы. Ӕмӕ ӕмбарын кӕнынц адӕмӕн, стӕй ххуыс кӕнынц, цӕмӕй ӕнӕнизӕй дзӕбӕхӕй баззайой йӕ уый тыххӕй. Уыдон сты дисбарьертӕ дӕр комплексы, уыдон сты, мӕнӕ ацы маскӕтӕ кӕй хонынц, уыдон. Уыдон сты бирӕ препараттӕ фермӕты, цӕмӕй сӕхи сыгъдӕг дарой ӕмӕ уыцы вирус хӕстӕг ма бацӕуа ӕхсырмӕ дӕр, адӕймагмӕ дӕр. Йӕ уый тыххӕй ӕртӕккӕ нӕ фермӕты, мӕнӕ уырыссагау ӕз нӕ перерабатывающей промышленности алцыдӕр аразӕм уый тыххӕй, цӕмӕй ӕнӕнизӕй баззайой продукци дӕр ӕмӕ адӕм дӕр, кусгӕ чи кӕны, уыдон дӕр ӕмӕ дуканитӕм кӕдӕм дӕттӕм, нӕ республикӕйы цӕрӕг адӕммӕ, уыдон дӕр цӕмӕй нӕнизмӕ дзӕбӕхӕй цӕрой дарддӕр уый тыххӕй. Стӕй ма мӕ афтӕ зӕгъын фӕнды, ацы пандемия чи у, кӕнӕ вирус, уый, ӕвӕццӕгӕн, тынгдӕр ӕркӕсын кодта нӕ республикӕйы хицауад дӕр, нӕ хъӕууон хӕдзарады министрады хицауад дӕр, цӕмӕй нӕхӕдӕг нӕ республикӕйы фылдӕр хойраг кӕнӕм, уый тыххӕй. Ӕртӕккӕ фылдӕр архайӕм кӕсагыл, зонут ӕй уӕхӕдӕг, пруттыл архайӕм ӕртӕккӕ Иравский районы дӕр, дӕлӕ Кировский районы дӕр малек кӕй хонынц уырыссагау, 10 ӕмӕ 20 тоннӕйы ауагътам ныртӕккӕ. Цӕй тыххӕй хъӕуы уыдон? Цӕмӕй кӕсагӕй фенцондӕр уа нӕ республикӕйы цӕрӕг адӕмӕн, хойраг фылдӕр уа. Ӕхсыр дӕр фылдӕр кусын райдыдтам, стӕй мӕнӕ фысфос чи сты нӕ хӕхбӕсты, уыдонӕн дӕр сӕ субсидитӕ фӕфылдӕр сты через Министерство сельского хозяйства. Уый цӕй тыххӕй кӕнӕм, цӕмӕй нӕ хӕхбӕсты цӕрой адӕм, куыст сын уа, ӕмӕ раздӕр куыд уыди цард, мӕнӕ ӕхсиды, зӕгъгӕ, нӕ хӕхбӕсты цӕмӕй афтӕ нӕ фӕнды уыцырдӕм кусӕм. Йӕ уыцы фарстатыл нӕ размӕ цы уыдоныл архайӕм. Науи уыцы фарстытыл ныхас цыди карантины ӕмӕ пандемийы разӕй дӕр, ма фысвос фӕфылдӕр кӕнӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма цавӕр ногдзинӕдтӕй дзырдӕн зӕгъӕм барухси дӕуӕн сӕрмагондӕй дӕ зӕрдӕ? Мӕнӕ коронавирус ӕрлӕууыди, ӕмӕ нын кӕс-ма, мын ахӕм ног фӕндон дӕр нӕм ӕрцыди, ахӕм ног хъуыды дӕр царды рауадздзыстӕм, зӕгъгӕ. Бузныг дӕ фарстайӕн. Коронавирус нын уый размӕ дӕр раст зӕгъыс, мӕнӕ цы фарстатыл дзурын донмӕ дзырдтам. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр, коопераци кӕй хонынц, ӕртӕккӕ нӕ Уӕрӕсейы паддзахад йӕ ӕргом сарӕзта кооперацимӕ. Уый цы у? Коопераци ууыл дзурӕг у, ӕз ӕй куыд ӕмбарын абон афтӕ, цӕмӕй цыдӕриддӕр хъӕууон хӕдзарады куыст кӕнынц, зӕгъӕм, колхозтӕ наффыл, дынджыр фермерон хозяйствотӕ, ЛПХ-тӕ, КФХ-тӕ, СПК-тӕ, уыдоны цӕмӕй иу системӕмӕ бабӕттӕм, иу системӕйыл. Уый цӕй тыххӕй у? Цӕмӕй кӕрӕдзи ӕххуыс ӕмбарой, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕной. Кӕронбӕттӕны та уымӕ цӕуы, ӕмӕ цӕмӕй переработкӕ кӕй хонынц, зӕгъӕм, уырыссагау куы зӕгъӕм переработка молока или овощей, йӕ уыдон саразӕм. Цӕмӕ хъӕуы? Нӕхи республикӕйы нӕхи быдырты сӕрзайын кодтам, зӕгъӕм, нӕхи ӕхсыр райстам. Ме уыцы ӕхсыр, цӕмӕй афтӕ мӕнӕ сырьёйы куыд фӕхонынц, уымӕй ма уӕй кӕнӕм, фӕлӕ йӕ переработкӕ скӕнӕм, сметана дзы райсӕм нӕхимӕ, кефир, творог, иннӕ хабӕрттӕ. Ме нӕхӕдӕг зондзыстӕм, иу хӕрзхъӕд продукци, зӕгъгӕ. Нӕ фӕткъуытӕ дӕр афтӕ, нӕ кӕрдотӕ дӕр афтӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ацы пандемия чи у, мӕн ӕртӕккӕ цы состояние вирусы хабӕрттӕ иууылдӕр, уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕцырддӕр кодтой нӕ хъуыдытӕ дӕр, цӕмӕй йӕ уыцы переработкӕ саразӕм нӕ республикӕйы ӕмӕ ӕхсыр дӕр перерабатывать кӕнӕм, дыргътӕ дӕр перерабатывать кӕнӕм, стӕй халсартӕ дӕр. Ма уыцы кооперативты кой дӕр, кооперацийы кой дӕр рагӕй куы кӕнӕм. Рагӕй йӕ кӕнӕм, фӕлӕ йӕ раст куы зӕгъон, уӕд аразгӕ дӕр сӕ кӕнӕм, аразгӕ дӕр скодтам, афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ дзы нӕ кусӕм уыцы фарстатыл. Кусӕм сыл. Аразгӕ дӕр сӕ скодтам цалдӕр кооперативы, зӕгъӕм, Уыналы ӕхсыркусӕн кооператив, зӕгъӕм, Мӕздӕджы ӕхсыркусӕн кооператив, Ӕрӕфы районы кӕсаг рӕзын кӕнын кооператив ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фысфос дарӕн кооперативтӕ Уӕлладжыры комы, Дыгуры комы. Кусӕм сыл. Нӕ бон у дзурын номхыгъдӕй, цы бакуыстам, ууыл. Фӕлӕ ӕз мӕ ныхас мын цӕмӕй хуыздӕр бамбарат, ӕз дзурын, цӕмӕй иууылдӕр цыдӕриддӕр хъӕууон хӕдзарады кусӕг ис абон, уыдон кусой иу системӕйы. Цӕгты хуызӕн иу Цӕгты хуызӕн куыд уой, звенотӕ куыд хонынц уырыссагӕй иронау та цӕгты хуызӕн иу иу цепы мидӕг куыд уой, иу звенойы мидӕг куыд уой, ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс куыд кӕнӕм, кусгӕ кусын, йӕуыл дзурныс. Ӕмӕ уыцы къуылымпы кӕнын уый... Системная кооперация, зӕгъӕм, афтӕ. Цалдӕр азы дӕр уый кой дӕр кӕнӕм, фӕлӕ афтӕ зӕгъыс, цавӕрдӕр кооперацитӕ ныридӕгӕн фӕзынди, ранымадтай сӕ районты дӕр. Фӕлӕ цӕмӕй тагъддӕр сывналынмӕ сындидза уыцы куыст, уымӕн къуылымпыдзинӕдтӕ ис, ӕви хъуамӕ афтӕ уа, рӕстӕгӕй тагъд нӕ кӕнӕм? Уый раст у афтӕ ныртӕккӕ цалдӕр азы йыл дзурӕм. Ӕз ӕй куыд уынын, уымӕ гӕсгӕ афтӕ у. Адӕм хъуамӕ кӕрӕдзиуыл баууӕндой, ӕууӕндой куысты мидӕг. Ома куыст къуылымпы кӕны уӕнгдзинад кӕй нӕй, уый? Коопераци. Куыст нӕ къуылымпы кӕны, фӕлӕ коопераци цы системӕйыл дзурӕм, система, ну, смотрите, есть предприятитӕ ис нӕ, хибарӕй чи кусы, уыдон. Бирӕ предприятитӕ. Ӕмӕ хорз кусынц, зӕгъӕм, Дегустӕ, Кировский районы куы райсӕм, зӕгъӕм, Березка, Лагирский районы куы райсӕм, уӕд ма афтӕ дарддӕр, се ппӕты нӕ нымайдзынӕн. Фӕлӕ ӕз ууыл дзурын, мӕ уыцы предприятитӕ нӕ республикӕйы чи кусы, хибӕрттӕй, куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ, уыдон цӕмӕй иу системӕйы кусын райдайой. Йӕуыл у мӕ ныхас. Ӕмӕ уыцы системӕмӕ афтид дынджыр предприятийӕ нӕ хаудзысты, фӕлӕ нӕ хъӕуы Елпыхатӕн ӕртӕккӕ ӕххуыс кӕнӕм, грантовый поддержка чи у, начинающие фермертӕ, семейные фермертӕ, споктӕ, уыдон иуы тыххӕй сты, цӕмӕй уый йӕ уӕллаг къӕпхӕн у. Зӕгъӕм, начинающий райдта семейный фермер у ӕмӕ ӕрбахӕццӕ ис спокмӕ. Уый у йӕ уӕллаг къӕпхӕн. Уӕллаг къӕпхӕны та хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой нӕ республикӕимӕ, ууыл мах кусӕм нӕ бон цас у, уыйбӕрц переработка. Ӕрдӕбонӕй загътон, ӕрдӕр ма зӕгъдзӕн ӕхсыр дӕр. Уый бамбӕрстон, Игорь, ома цӕмӕй иууылдӕр иумӕ кусӕм, мӕ иу продукт уадзӕм иууыл хъуыддаг. Фӕлӕ дӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ӕз дӕ афтӕ фӕрсын, афтӕ рӕгмӕ кӕй цӕуы, уыцы машинӕ, уый уымӕн рӕстӕг у аххосджын, ӕвӕццӕгӕн, стӕй хъуамӕ афтӕ уа. Раздӕр Ома дзы тагъд кӕнын нӕ хъӕуы. Ног хъуыддаг у. Ног хъуыддаг Нӕ уый йын йӕ кой хъусӕм дыууӕ азы ӕппынкъаддӕр, ӕмӕ афтӕ рӕгмӕ кӕй цӕуы ӕмӕ уыцы цалх уыциу зылд кӕй нӕ ныккӕны ӕппӕт районты, уый у мӕнӕ нормӕ цы фӕхонынц, уый. Нормӕ, нормӕ, нормӕ. Аха. Ома йыл тагъд кӕнын нӕ хъӕуы, абон уа райсом ин ӕппӕт районтӕм дӕр бахӕццӕ уыдзӕни уыцы хъуыддаг. Мӕнӕ ма иу ирон спектакль уыди мӕ Зонгогичев рухсагот уый афтӕ дзырдта, ацы хъуыддаджы тагъд кӕнын нӕ хъӕуы. Нӕ хъӕуы. Ам хъӕуы лӕмбынӕг кусын. Стӕй ма уӕд ахӕм фарст, Игорь, зӕгъгӕ, коронавирусы рӕстӕг хъӕууон хӕдзарады хӕдзарадтӕ чи сты, уыдон ӕхсыр чи уадзы, дзидзайы куыст чи кӕны, уыдон адӕмӕн ӕххуыс кӕнын цыма архайынц, цӕмӕй сӕ ӕргътыл ма бафтауой. Махӕн куыд загътой, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр иу ахӕм куыстуат ифтонг кӕны, кӕнӕ ифтонг кӕнынмӕ хъавы, бирӕсывӕллонджын ӕмӕ фӕкӕсынхъуаг чи сты, уыцы хӕдзӕрттӕ. Ис ма нӕм ахӕм куыстуӕттӕ, цӕмӕй мӕнӕ коронавирусы рӕстӕг зӕгъой, мӕнӕ мах пълан кӕнӕм, мах цӕуӕм уыцы бинонтӕн, мах цӕуӕм уыцы районмӕ ӕмӕ ӕххуыс кӕнӕм уыдонӕн нӕ продукцийӕ. Кӕнӕ сын лӕвар баласынц, кӕнӕ та, зӕгъӕм, кӕцыдӕр районмӕ ӕргътыл не фтауынц ӕппындӕр. Алы районы дӕр ӕртӕккӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ дӕр сты нӕ республикӕйы адӕмӕй. Алкӕмӕн дӕр дзы ис бинонтӕ, хӕстӕджытӕ, къабӕзтӕ, адӕм кӕимӕ цӕрынмӕ кусой. Абон нӕ афтид ӕргътыл уӕлӕмӕ нӕ хӕцынц нӕ зӕхкусджытӕ дӕр, нӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ, фӕлӕ нӕ бон цас у, уыйас ӕй фӕнды нӕ дӕлдӕр кӕнын ӕргътӕ нӕ бон цас уыйбӕрц. Стӕй мӕнӕ куыд зӕгъыс, адресон ӕххуыс, уый дӕр кӕнынц бирӕ хозяйствотӕ. Зӕгъӕм, Березка, зӕгъӕм, Дегуста, бирӕтӕ, бирӕтӕ се ппӕт дӕр. Стӕй ма уын зӕгъдзынӕн ныртӕккӕ ахӕм хабар мӕ мӕ фӕнды зӕгъын нӕ хъӕууон хӕдзарады куыстӕн се ппӕтӕн дӕр ӕрӕмбырд кодтой ӕхца, сӕхи хъӕппӕрисад, сӕхи сӕрызондмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй нӕ республикӕмӕ балхӕной мӕнӕ ныртӕккӕ коронавирусы тыххӕй цы препараттӕ хъӕуы, хостӕ, стӕй аппаратурӕ уый дӕр зӕгъдзынӕ ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр бузныг зӕгъын. Хостӕ уый кӕй кой кӕныс адӕмӕн? Хӕдзарадты чи кусы, уыдонӕн? Нӕ, нӕ, нӕ. Хъӕууон хӕдзарады цыдӕриддӕр кусы ӕртӕккӕ предприятитӕ, уыдоны бафӕндыди мӕ ма йе цы радзырдтай, уыцы ххуыс кӕнынц, мӕ ма ноджыдӕр ма ӕрӕмбырд кодтой ӕхца, цӕмӕй нӕ республикӕйы нӕ фаг кӕны, зӕгъӕм, аппарат искусственной вентиляции легких, мӕ ма цӕмӕй феххуыс кӕной нӕ адӕмӕн, нӕ республикӕйӕн, се ппӕтӕн дӕр адӕмӕн дӕр. Мӕ сын уый тыххӕй зӕгъӕм бузныг. Стӕй ма дзы уым бирӕ препараттӕ хъӕуы. Ӕртӕккӕ лӕг куы фӕрынчын вӕййы ацы коронавирусӕй, нӕ, уӕд ын хъӕуы цы аппарат ын хъӕуы, уый фӕстӕ ма цыдӕр оборудованитӕ хъӕуы. Ну, дохтыр нӕ дӕн, сӕ номӕй-номмӕ нӕ зонын, цы сты уый, фӕлӕ йӕ уымӕн дӕр баххуыс кодтой. Нӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ ма сын бузныг зӕгъын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлы уыдонӕн бузныг зӕгъын ацы куысты тыххӕй. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ чидӕриддӕр дзы баххуыс кодта уыдонӕн. Ӕнӕмӕнгӕй. Игорь, ер дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕддӕр нӕ ныхасмӕ куы раздӕхӕм, уӕд афтӕ уайы, мӕ цӕгӕйдӕр хъӕууон хӕдзарады къабаз нырма уал кусы, зӕгъӕн и, ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ. Кӕд ӕй хъыгдары, уӕддӕр боныхъӕд. Ныртӕккӕ зӕхкусджытӕ тауыны куысттӕ райдыдтой, чи надхор садзы, чи ӕндӕр мыггӕгтӕ, ӕмӕ сӕ къуылымпы кӕны ӕрмӕстдӕр боныхъӕд. Иннӕ хабӕрттӕ цӕуынц ӕнӕкъуылымпыйӕ. Ӕнӕкъуылымпыйӕ. Мӕ бон у бӕлвырдӕй йӕ уый зӕгъын ныртӕккӕ, цыдӕриддӕр уалдзӕджы куыст хъӕуы, уыдон кӕнынц ӕнӕкъуылымпыйӕ. Ӕрмӕстдӕр уӕхӕдӕг ӕй зонут, мӕн ӕртӕккӕ къӕвдатӕ уары ӕмӕ бирӕ районты ӕмӕ бирӕ хӕдзарадты зӕхх цалынмӕ иу хурӕй иннӕ хур, вернее, иу хур, иу къӕвда иннӕ къӕвдамӕ зӕхх нӕ успевать кӕна, бахус кӕна. Бахус кӕн. О, мӕ уыцы зындзинӕдтӕ дӕр сын ис ӕртӕккӕ ӕгӕр раивӕзтис уалдзӕгон тыд. Раздӕр-иу Советон Цӕдисы куы куыстам, уӕд-иу афтӕ уыди, первый маймӕ фесты кӕнӕ дӕсӕймаг маймӕ тыд зӕххы куыстытӕ. Ныртӕккӕ та ма мах ӕмбисмӕ йеддӕмӕ нӕма фестӕм. Куыст ма ууыл дӕр архайӕм. Уӕдӕ та ногӕй нӕ ныхасмӕ раздӕхӕм, уымӕ ахуырады дӕр, медицинӕйы дӕр цавӕр цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕни, фӕлӕ хъӕууон хӕдзарад йӕ къӕхтыл куыд лӕууыди, афтӕ лӕууы. Нӕ зӕрдӕ ма уын зӕгъы, цӕмӕй акӕнат ноджы ныфсджын къахдзӕфтӕ ӕмӕ хъӕууон хӕдзарад куыд рӕза ӕмӕ цӕгӕйдӕр йӕ дыккаг улӕфт куыд скӕна, Иуи фӕнды мах дӕр. Стыр бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн студийы нӕм уыди Къадзаты Игорь, нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕг. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг адӕм цаутӕ». Мӕ ныртӕккӕ рахызтыстӕм нӕ ныхасы дыккаг хаймӕ. Мӕ дзурдзыстӕм медицинӕйыл. Коронавирусы рӕстӕг рынчындӕтты чи кусы, уыцы студенттӕй дарддӕр уӕлдӕр ахуырад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр саразын сӕ фӕнд сӕххӕст кӕнынӕн. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ рынчындӕтты медицинон колледжӕй цы фӕсивӕд фӕллой кӕны, уыдонӕй кӕд искӕй медицинон академимӕ бацӕуын фӕнда, уӕд сын уыцы фадат арӕзт ӕрцӕудзӕн. Медицинон академийы студенттӕй та кӕд искӕй дарддӕр ординатурӕйы сахуыр кӕнын бафӕнда, уӕд уыдонӕн дӕр республикӕйы разамынд баххуыс кӕндзӕн. Нырыккон рӕстӕджы хъайтартыл ӕрныхас кӕндзыстӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Ме мныхасгӕнджытӕ та сты Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студентты практикӕмӕ цӕттӕгӕнӕн центры разамонӕг Моргуаты Фатимӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг ахуырадон фарстаты Моргуаты Азӕ. Уӕ бон хорз. Цы хъӕппӕрисы кой ракодтон, Битарты Вячеслав кӕй загъта, студенттӕн баххуыс кӕндзыстӕм, рынчындӕтты чи кусы, уыдонӕн табуафси, кӕд сӕ дарддӕр ахуыр кӕнын фӕнды медицинон колледжы студенттӕн дарддӕр сӕ бон ахуыр кӕнын у институты, институты дарддӕр сӕ бон ординатурӕйы ахуыр кӕнын. Уыцы хъӕппӕрисмӕ сымах цы цӕстӕй акастыстут, уыцы хъуыддаг ӕрцыди хӕрзӕрӕджы. Фатимӕ, дӕуӕй райдайӕм. Уӕ бон хорз. Раст зӕгъгӕйӕ, уый уыди тынг ӕхсызгон хабар. Афтид нӕ ахуыргӕнинӕгтӕн нӕ, фӕлӕ чидӕриддӕр кусы медицинон академийы нӕ сӕргълӕууӕг Олег Валерьевич Ремезов, йӕ хӕдивӕг проректор по учебно-воспитательной работе Гурина Алла Евгеньевна, стӕй деканатты чидӕриддӕр архайы, ахуыргӕнинӕгтимӕ уыдонӕн уыди тынг ӕхсызгон хабар. Уымӕн ӕмӕ ис ахӕм фӕрӕзтӕ, кӕцыты фӕрцы дарддӕр сӕ зӕрдӕйы цыдӕриддӕр ис ӕрыгон суинаг дохтыртӕн, уыдон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг, стӕй йе ххуысгӕнджыты фӕрцы уыдон сӕ къухы бафтидзысты. Уый уыди тынг ӕхсызгон хабар не ппӕтӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, медицинон академи каст куы вӕййы ахуыргӕнинаг, уӕд дарддӕр тынг бирӕ фарстатӕ слӕууы ныййарджытӕм. Куыдӕй сӕ бафидӕм, цы сын кӕнӕм. Се ппӕт не рлӕууынц Цӕгат Ирыстоны. Чидӕр ацӕуы дарддӕр ахуыры фӕдыл Мӕскуымӕ, чи фӕсарӕнтӕм ацӕуы, чи Ленинградмӕ, Санкт-Петербургмӕ, Ростовмӕ, Саратовмӕ. Бирӕ фӕгӕнӕнтӕ ис. Ӕмӕ ныр уыцы хъуыддаг сӕ къухы куы бафта, уӕд уый уыдзӕни тынг хорз хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ нӕ сӕргълӕууӕг куыд загъта, Битарты Зелимхан Вячеславович, бахатыр кӕнут, Вячеслав Зелимханович куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уый ссардзӕни ахӕм фӕрӕзтӕ, уый баххуыс кӕндзӕни, мӕ кӕд се ппӕтӕн мӕнӕ целевой бынат, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм куы нӕ уа, уӕддӕр уый зӕрдӕ бавӕрдта, республикӕйы хицауад сӕ дарддӕры ахуыры сын кӕй феххуыс кӕндзысты, уый тыххӕй. Уый уыди тынг ӕхсызгон хъуыддаг. Стӕй ма мӕ зӕгъын афтӕ фӕнды, ӕмӕ Ёсы хъуыддаг куы нӕма фехъуыстой нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, стӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы кусджытӕ, уӕддӕр куыддӕр хӕцы взӕр низ фӕзынди нӕ Ирыстоны, афтӕ тынг бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ацыдысты сӕхи фӕндӕй. Уымӕн ӕмӕ уыдон банымадтой сӕ хӕсыл, мӕнӕ ацӕуӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ гыццыл феххуыс кӕнӕм, цӕмӕй нӕ гыццыл республикӕйы чи цӕры, уыдонӕн иу гыццыл цӕмӕйдӕр баххуыс уӕм ӕмӕ сын тагъддӕр сӕ ӕнӕниздзинадыл бацархайӕм, ӕмӕ тагъддӕр сӕ хӕдзармӕ рацӕуой, ӕнӕнизӕй, дзӕбӕхӕй ӕмӕ дарддӕр цӕрой. Мӕнӕн уый уыди тынг ӕхсызгон хабар, ӕмӕ сын ӕз Чидӕриддӕр нӕм кусы, уыдоны номӕй стыр бузныг зӕгъын. Бузныг. Студентты уыцы хъӕппӕрисыл ӕмӕ фӕндоныл, зӕрдӕйы уагыл аныхас кӕндзыстӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Зӕгъ-ма, Аза, медицинон колледжы студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ уый ӕнхъӕл уыдысты, ӕмӕ сын мӕнӕ лӕварӕй схонӕн и, нӕ? Ӕмӕ сын ахӕм хорзӕх мӕнӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг фендзысты. О, бонтӕ хорз иу хатт дӕр ма ӕмӕ медицинон колледжы абоны бон ӕртиссӕдз ӕмӕ фараст студенты кусынц рынчындӕтты, мӕнӕ ковид-инфекци кӕм и, уыцы рынчындӕтты. Иууылдӕр кусынц красной зонайы хуылфы, йодонны студенттӕ иууылдӕр. Ӕмӕ ӕппӕты разӕй уже студенттӕм куы Минздрав куы ба басидтысты, ой, афтӕ баххуыс кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, афтӕ 10 ӕмӕ ӕртиссӕ студенты ӕрбацыдысты сӕхӕдӕг ӕмӕ загътой, мах фӕнды афтӕ ацӕуын кусынмӕ. Ӕмӕ ӕппӕт разӕй дзы 20 студенты ацыдысты кусынмӕ мӕнӕ КБСП-мӕ, ӕппӕт разӕй уыцы рынчынтӕ фӕзындысты уыцы рынчындонмӕ, йом кусынц, чидӕртӕ дзы кусы санитартӕй, чидӕртӕ дзы кусы дезинфектортӕй, уборщиктӕй, раздаточный, раздатчиктӕй. Иууылдӕр кусынц вот уыцы красной зонайы. Так бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм, ӕнӕмӕнгӕй семӕ сымах фӕныхас кӕнут, фӕдзурут, фембӕлут. Бакӕсдзыстӕм цыбыр видео ӕрмӕгмӕ, йӕ уыцы студенты тыххӕй куыд кусынц, куыд архайынц, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Табуафси. Хъыгагӕн, хӕцгӕ низ йӕ кӕнон нӕма уадзы. Нӕ республикӕйы рынчынтӕ бонӕй-бон фылдӕр кӕнынц. Дохтыртыл, медицинон хотыл, рынчынтӕн лӕггадгӕнджыты уаргъӕвӕрд сырӕзыд. Ахӕм уавӕры цыфӕнды ӕххуыс дӕр тынг ахсджиаг у. Нӕ республикӕйы медицинон академи ӕмӕ колледжы студенттӕ кӕд Гиппократы ард нӕма бахордтой, уӕддӕр сӕ зӕрдӕйы фӕндмӕ гӕсгӕ удуӕлдайӕ архайынц дохтырты къух фӕрогдӕр кӕныныл. Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы студенттӕй республикӕйы рынчындӕтты ӕххуыс кӕнынц медицинон ӕгъдауӕй 60 студенты. Уыдонӕй Ӕрыдоны больницӕйы архайынц 33 студенты. Дзӕуджыхъӕуы больницӕты ӕххуыс кӕнынц 27 ахуыргӕнинагы. Багаты Виктория нӕ республикӕйы колледжы ахуыр кӕны медицинон хойы дӕсныйадыл. Тынг ӕй фӕнды фидӕны дохтыр суӕвын. Я работаю уже три. Кусын ӕртӕ къуырийы. Тынг тӕссаг у хӕцгӕ низӕй, фӕлӕ сразы дӕн. Ӕххуыс кӕнӕм медицинон хотӕн, санитаркӕтӕн, цыдӕриддӕр нын бабар кӕнынц, ууыл архайӕм. Тынг бирӕ уӕззау рынчынтӕ дзы ис, ӕмӕ нын тынг зын вӕййы, нӕ бон сын баххуыс кӕнын куы нӕ вӕййы, уӕд. Ӕнӕуи мӕнӕн ацы куыст у фӕлтӕрды хос. Колледжы нӕ цӕуыл ахуыр кодтой, уыдон фӕлварын. Ацы аз мӕ фӕнды, кӕд мын рауайа, уӕд ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын нӕ медицинон академимӕ. Фӕнды мӕ дохтыр суӕвын. Лучше врачом. Цӕгат Ирыстоны академийы студенттӕ ӕххуыс кӕнынц медицинон ӕгъдауӕй. Бархионтӕ сты канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Цӕцӕн ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары рынчындӕтты дӕр. Уымӕй сырх зонӕ кӕй хонынц, уым архайынц 200 адӕймаджы бӕрц. Кӕд сӕ куыст зындзинадӕй цух нӕу, уӕддӕр сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц. Любая помощь сейчас. Ныртӕккӕ цыфӕнды хуыз дӕр тынг хъӕугӕ у, уымӕн ӕмӕ нӕ фаг кӕнынц дохтыртӕ, кӕстӕр медицинон кусджытӕ. Кусӕм ковидӕй рынчынтимӕ. Дӕ ныййарджытӕн цы загътай, ахӕм тӕссаг ранмӕ куы сфӕнд кодтай, уӕд? Се ппӕт кусджытӕн дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ ӕнӕзивӕгӕй сӕ къух рогдӕр кӕнӕм, нӕ сӕрмӕ цыфӕнды куыст дӕр хӕссӕм. Мӕнӕн мӕ хӕс у ахӕм зын рӕстӕг мӕ къорды фарсмӕ балӕууын. Фыццаг тынг зын уыд сӕрмагонд дарӕс архайын, фӕлӕ йӕ ныр ӕмбаргӕ дӕр нал кӕнӕм ӕппынӕдзухы куыстӕй. Фидӕны мын мӕнмӕ гӕсгӕ тынг баххуыс уыдзӕн ацы фӕлтӕрддзинад. Я санитар. Ӕз дӕн санитар. Мӕ куыст у ӕххуыс кӕнын уӕлдӕр медицинон кусджытӕн, медицинон хотӕн ӕмӕ дохтыртӕн. Мӕ хӕс у ӕфснайын, рынчынтӕм зилын. Кӕцы курсы студенттӕ? Ӕз дӕн дыккӕгӕм курсы студент. Ома, дӕ бон уыди ӕнцад хӕдзары фӕбадын? О, афтӕ. Уӕдӕ цӕмӕ сразы дӕ ацы тӕссаг куыстыл? Нӕ мӕ фӕнды стыр ныхас кӕнын, алкӕмӕн дӕр ис цӕсгом, алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи. Ӕз та ацы фӕндаг равзӕрстон. Куы цыдтӕн ардӕм кусынмӕ, уӕд ныхас кодтон мӕ мыггаджы хистӕртӕй иуимӕ. Уый дӕр кӕддӕр мӕнау куыста санитарӕй. Ӕмӕ мын афтӕ загъта, алы дохтыр дӕр хъуамӕ райдайа йӕ куыстӕн йӕ бындурон зонындзинӕдтӕй. Именно так. Фыдбон ӕмӕ фыдрӕстӕг бирӕ нӕ хӕссынц, фӕдзурынц. Иудадзыг афтӕ нӕ уыдзӕн, фӕсӕтдзӕн рын. Ацы суинаг дохтыртӕн ӕмӕ медицинон хотӕн та сӕ куыст пайда уыдзӕн сӕ профессионалон фӕлтӕрддзинадӕн. Хуыбылты Жаннӕ, Къозаты Зауыр, Къомайты Сослан, Брытъиаты Феликс, Осетия, Ирыстон. Ахӕм ӕрмӕг рӕсӕгӕй нӕм арӕх вӕййынц студенттӕ, бархионтӕ, не студийы, фӕлӕ абон аныхас кӕнынмӕ хъавӕм мах сӕрмагондӕй уыцы студентты тыххӕй ӕмӕ дзурдзыстӕм сымахимӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Ныр цы ӕрмӕгмӕ бакастысты, уымӕ ма цы баххӕст кӕниккат, цы ма зӕгъиккат? Уӕ гӕнӕн и ӕнкъарӕнтӕ, уӕ хъуыдытӕ цыдӕр дзы зӕгъын ма хъӕуы, ӕмбӕлы? Афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ йӕ ӕвзӕр низы кой куы рцыди, ковид-19 зӕгъгӕ кӕй хонынц, уӕд ныр тынг бирӕ фӕрӕзтӕ зонут ӕй уе ппӕт дӕр нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр, стӕй уый размӕ Владимир Владимирович Путин дӕр загътой, фӕрӕзтӕ кӕй ис, ӕхцайы мадзӕлттӕ, цӕмӕй уым чидӕриддӕр кусы рынчындонты, уыдонӕн цӕмӕй уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕй иу гыццыл фенцондӕр кӕной сӕ цард, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ёй куы нӕма зыдтой мах ахуыргӕнинӕгтӕ, ёд ацыдысты сидын дӕр сӕм нӕ хъуыди афтӕмӕй, ӕмӕ ацыдысты кусынмӕ. Кӕд медицинон академийы ахуыргӕнинӕгтӕ сты, уӕд практикон ӕгъдауӕй мӕнӕ ацы уалдзӕджы хъуамӕ уыдаиккой, уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн, помощники врачей стационара и помощники врачей амбулаторно-поликлинической помощи. Фӕлӕ хиодон загътой, ацӕуӕм феххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у стыр хъӕбатырдзинад ныры дуджы, уымӕн ӕмӕ уый махӕн у хӕсты хуызӕн, уый у тынг ӕвзӕр хъуыддаг. Ӕмӕ кӕд хицауад рахӕссынц уынаффӕтӕ, кӕцытӕ сты пайда нӕ адӕмӕн, уӕддӕр Йосы чызджытӕ лӕппутӕ сӕ хӕдзӕртты загътой, мӕнӕ ацӕуӕм, зӕгъгӕ. Уыцы гъдау цӕуы хӕдзарӕй. Ӕмӕ мӕнӕ сымах фӕрцы мӕ бузныг зӕгъӕм фӕнды Йодонӕн сӕ ныййарджытӕн, уымӕн ӕмӕ хорз ахуыр чи райса ӕмӕ хӕдзарӕй хорз ӕгъдау чи рахӕсса, уымӕн ӕвзӕр кӕстӕр уӕн нӕй. Ӕмӕ Ирыстоны ис тынг бирӕ хорз суинаг дохтыртӕ, медицинон хотӕ. Афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ нӕ республикӕйы мах стӕм сыгъдӕг ахӕм уӕлдӕр ахуырад, кӕцытӕ цӕттӕ кӕнынц афтиддӕр дохтыртӕ. Ӕмӕ нӕ тынг хиуӕттӕ та сты Цӕгат Ирыстоны медицинон колледж. О, кӕстӕр. О, нӕ кӕстӕр ӕфсымӕртӕ. Кӕстӕр схонын дӕр сӕ зын у, фӕлӕ уыдон цӕгдӕр тынг бирӕ иумӕйаг хъуыддӕгтӕ фӕаразӕм. Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы дӕр сын уыди бӕрӕгбоны ӕмӕ хёй дӕр нӕ тынг фӕндыди саразын ӕмӕ нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, колледжы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр, академийы уӕттӕ дӕр иумӕ уыдысты ӕмӕ хёцы бон дӕр иумӕ тох кодтой хёцы ӕвзӕр низы тыххӕй. Ӕмӕ цыдӕриддӕр ран вӕййынц, хём тынг бирӕ вӕййы ахӕм телефонтӕм ӕрбадзурынц, махӕн нӕ сӕргълӕууӕг куы йӕ загътон Ремезов Олег Валерьевичы номыл, мӕ фӕзӕгъынц рынчынтӕ чи сдзӕбӕх и, мӕ хӕдзары чи ис, уыдон фӕзӕгъынц, мӕнӕ мах номӕй бузныг зӕгъут, зӕгъгӕ, мӕнӕ ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ кӕй ис ӕмӕ ӕгъдау кӕй ӕмбарынц, кӕй ӕмбарынц, ахуырад кӕй хъӕуы, мӕ зонындзинӕдтӕ кӕй хъӕуынц, Ёй мын у тынг ӕхсызгон ма абон ӕз Хёсы чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты ныййарджытӕн мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын ӕмӕ сын зӕгъын бузныг, уымӕн ӕмӕ цӕгдӕр тынг зындон сты, Хёсы дзаумӕтты уын тынг зын у, мӕ дон баназӕн дӕр нӕй, иуӕй-иу хатт телефонӕй аныхас кӕнын дӕр нӕй мадимӕ, фыдимӕ, стӕй рынчындӕн дӕр ахӕм тыхст вӕййынц ӕмӕ афтид сӕ хъуыддӕгтӕ мӕнӕ сын хъӕуы цыдӕртӕ саразын, афтид уыдон нӕ аразынц, фӕлӕ кӕимӕ аныхас кӕнын хъӕуы, кӕмӕндӕр йӕхионмӕ бадзурын хъӕуы, кӕмӕндӕр йӕ зынтӕ фенцондӕр кӕнын хъӕуы. Алырдыгӕй ӕххуыс дӕр ӕмбарынц, мӕ мын ёй у тынг ӕхсызгон, ахӕм хъуыддагыл хӕст кӕй сты, ёй. Бузныг, Фатима. Азы дзырдӕн зӕгъӕм, дӕ кӕстӕры бафӕндыди уырдӕм ацӕуын кусынмӕ. Уӕд ын цы зӕгъис? Уӕд ын зӕгъин ацу, уымӕн ӕмӕ алчидӕр медицинӕмӕ куы бацӕуы, уӕд равзары йӕ професси ӕмӕ йӕ фӕзоны. Медицинӕ у ахӕм професси, ӕмӕ дзы любой рӕстӕг дӕр бахъуаджы сахат хъуамӕ ацӕуа ӕмӕ куса, кӕд кӕм ӕмбӕлы, уый. Мӕнӕ Фатимӕ куыд загъта, бузныг мадӕлтӕн, зӕгъгӕ, мӕн дӕр тынг фӕнды афтӕ нӕ студентты мадӕлтӕн зӕгъын, Стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ дзы уыди ахӕм хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ мадӕлтӕ сӕ-иу сӕхӕдӕг ӕрбакодтой, мӕнӕ афтӕ мах сӕрвитӕм. Афтӕ дӕр-иу телефонӕй загътой. Уый равзӕрста йӕ професси ӕмӕ йӕ зыдта, кӕдӕм цӕуы, уый, ӕмӕ кӕм хъӕуы, хъуамӕ куса уым. Ӕмӕ ахӕм студенттӕ махӕн дӕр, куыд загътон, сразу дӕр сӕхӕдӕг ӕрбацыдысты дӕсмӕ артисттӕ студенты. Ацыдысты сӕхӕдӕг кусынмӕ. Уыцы студентты ис выпускной группӕтӕ дӕр, ис дзы дыккаг аз чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ дӕр. Ӕмӕ иууылдӕр кусынц. Постоянно дӕр нӕ куратортӕ семӕ сты телефоны связи, рынчындӕттӕм сӕм цӕуынц, курировать сӕ кӕнынц. Ӕмӕ иунӕг студент дӕр дзы афтӕ нӕма загъта, мӕнӕ фӕфӕсмон кодтон, ардӕм ӕрбацыдтӕн, зӕгъгӕ, афтӕ. Ер мӕнӕ нӕ выпускниктӕ та 20 адӕймагӕй фылдӕр сты ӕмӕ сӕ тынг фӕнды дарддӕр сӕ ахуырдзинад ахӕссын, дохтыртӕ суӕвын. Ӕмӕ тынг бузныг ӕппӕты разӕй нӕ сӕргълӕууӕг Реуазты Таймураз, ӕнӕхъӕн коллектив дӕр. Бузныг зӕгъӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн, ахӕм хорздзинад не студенттӕн кӕй скодта, уый. Нӕ студенттӕй та мах телефонӕй дӕр сӕм фӕдзурӕм ӕмӕ сын фӕзӕгъӕм, нӕ сӕртӕ сӕ хӕссӕм тынг бӕрзонд, стыр бузныг сӕ стӕм, афтӕ кӕй кусынц ӕмӕ иунӕг рынчындоны дӕр афтӕ нӕма загътой, ӕмӕ дзы кӕйдӕр цыдӕр бакӕнын нӕ бафӕндыди, кӕйдӕр цума нӕ бакодта. Ӕзгъорынц сӕхӕдӕг размӕ, алцыдӕр кӕнынц ӕмӕ кусынц, тынг дзӕбӕхӕй зӕрдӕ хызтӕй дзы афтӕ кусынц. Уӕдӕ мӕнӕ волонтертӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ дӕр ис 20 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон дӕр цӕуынц, ӕххуыс кӕнынц, сӕ бон цы у, уымӕй ӕххуыс кӕнынц. Мӕ абоны бон нӕ коллектив иууылдӕр мах не студенттӕй стӕм зӕрдӕ рухс. Фатимӕ тӕккӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдисой хӕрзчысыл видеоӕрмӕг, уый медицинон колледжы ахуыртӕ цы хуызы цӕуынц, уӕ кабинеттӕ уын равдисдзыстӕм. Ӕмӕ дзы иу ран ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ фендзысты стъол кабинеты, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕн къласы, ӕмӕ дзы ис, афтӕ схонӕм, кукла, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йыл маскӕ. Уый афтӕ бамбӕрстам, студентты ахуыртӕ уым фӕцӕуынц, иугӕр маскӕйы, уӕд ног низимӕ тох кӕнынмӕ сӕ цӕттӕ кӕнынц. Куыд фӕцӕуынц уӕ ахуыртӕ? Алы бон дӕр вӕййынц ӕви хайгай фӕахуыр кӕнут студентты? Иунӕг студент дӕр мах колледжӕй нӕ ацыдис, цӕмӕй мӕнӕ Министерство здравоохранения Российской Федерации цы приказтӕ рауагъта, ӕмӕ ӕхсӕзӕмӕ Ссӕдзӕмӕ 16 сахаты хъуамӕ алы медицинский кусӕг дӕр по ковид-инфекци сахуыр кӕна. Ӕмӕ ахӕм иунӕг студент дӕр нӕ ацыдис, уыцы ахуыр цӕмӕй ма скӕнӕм, уый тыххӕй. Ноджыдӕр нӕ хицау Реуазты Таймуразы хъӕппӕрисадӕй, нӕ коллективы хъӕппӕрисадӕй ӕнӕхъӕн республикӕйы астӕуккаг медицинон кусджытӕн дӕр уже дыууӕ курсы скодтам уыцы обучение ӕмӕ сын удостоверенитӕ райсдзысты иууылдӕр, ӕмӕ сӕ бон у кусын уже уыцы зонӕйы зонындзинӕдтӕ райстой, куыд кусын хъӕуы, уый. Ӕмӕ уыцы кабинетты дӕр, о, нӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхи уыцы кабинетты дӕр февдисынц, куыд кӕсын хъӕуы, куыд сӕм хи дарын хъӕуы. Ӕмӕ дзы маскӕ дӕр у уый тыххӕй. Аза, куыд загътам, афтӕмӕй студенттӕ сӕхи хъӕппӕрисӕй цӕуынц. Мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Азымӕ Фатимӕ уӕвгӕ ацы фарст уыдонмӕ дӕр у. Ахӕм студенттӕ ма ис, ӕмӕ мӕнӕ ныр чи рбацӕудзӕни, кӕнӕ та райсом гӕнӕнимӕ чидӕр бадзурдзӕн мӕ зӕгъдзӕн, мӕн дӕр ма уырдӕм фӕнды, мӕн дӕр ма уыцы номхыгъдмӕ бахӕссут. Ирон ахӕм студенттӕ Ис ахӕм студенттӕ дӕр ма нӕм ис, уымӕн ӕмӕ республиканский клинический больницӕйы ма ноджыдӕр хъӕуы кусджытӕ, ӕмӕ абоны бон нӕ хӕдивӕг директоры хӕдивӕг по практическому обучению ӕрдӕр студенттимӕ кусы, ӕмӕ уже уыцы адӕм ӕмбырд кӕнынц, ӕмӕ дзы ис ныр дӕр ма ахӕм студенттӕ. Сымахмӕ дӕр нырма цӕттӕ къорд и уӕдӕ, нӕ? Ис нӕм, раст зӕгъгӕйӕ, махмӕ фылдӕр ахуыргӕнинӕгтӕ ис ӕмӕ Уыдонӕй афтӕ зӕгъдзыстӕм по специальности стоматология. Уыдонӕн сӕ куыст иннӕты хуызӕн нӕу, уымӕн ӕмӕ уыдон архайынц, цӕмӕй адӕймагӕн йӕ дӕндӕгтӕ уой рӕсугъд, дзӕбӕх, цалцӕггонд, кӕмӕн нӕй, уыдонӕн сӕ саразын фӕстӕмӕ. Фӕлӕ нӕм куы фӕсидтысты мӕнӕ тагъд ӕххуысы станцийӕ, станция скорой помощи, зӕгъгӕ, кӕй хонӕм, хёт нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, чидӕриддӕр ахуыр кӕны цыппӕрӕм курсы по специальности стоматология. зӕгъгӕ. Хёдон се ппӕт дӕр ацыдысты ӕмӕ нӕ феххуыс кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ 500 вызовӕй фылдӕр ӕрбацӕуы абоны бон афтӕ зӕгъдзыстӕм уырдӕм, ӕмӕ сӕ тынг хъуыди диспетчерты ххуыс, цӕмӕй адӕймаг раст бамбара, кӕмӕ цӕуын хъӕуы, цӕмӕй йын раст зона йӕ хӕдзар цы ран у, цӕмӕй зона, цы йӕ рисы, тӕвдӕми, нӕ йӕм зын улӕфӕн ын у, цал боны тӕвд кӕны. Хёдон ныффыссынц ӕмӕ сӕ уым дохтыртӕ чи ис, уыдонӕн раттынц ӕмӕ афтӕмӕй тагъддӕр бахӕццӕ вӕййынц уыдон дӕр ӕмӕ рынчынтӕн ӕххуыс кӕнынц. Ӕмӕ йом уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн, по лечебному делу и по педиатрии уыдон вӕййынц, уыдон уыдысты фыццаг ӕххуысы ацыдысты уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ. Фӕлӕ по специальности стоматология чидӕриддӕр ахуыр кӕны хистӕр курсытӕ, уыдон загътой, мах ацӕудзыстӕм мӕ феххуыс кӕндзыстӕм, мӕгер уыдон сты уым. Абон дӕр мӕнӕ студимӕ нӕй телефонтӕ хӕссӕн, ӕндӕр мӕнӕ гъер дӕр дзурынц, кӕм ма хъӕуы хуыз, кӕдӕм ацӕуӕм. Уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн, группы резерва, зӕгъгӕ, мӕнӕ миййаг искуы ма бахъуыди ххуыс, уыдон сӕ сӕрмӕ цыфӕнды ххуыс дӕр хӕссынц. Уый уа санитарон ӕххуыс, уый уа медицинон хойы ӕххуыс, уый уа дохтырӕн ӕххуыс. Цыдӕриддӕр бахъӕуа, уыдон кӕнынц, цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдон нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, рынчындонты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ сӕ хӕдивджытӕн дӕр бузныг зӕгъын, уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы дзаумӕттӕй, уыдонӕй цыдӕриддӕр сӕ бахъӕуы, уыдон сын раттынц, цӕмӕй сӕхӕдӕг ма фӕрынчын уой ӕмӕ сын сӕхи бахъахъхъӕнӕм. Стӕй мӕн дӕр зӕгъын фӕнды бузныг Реуазты Таймуразӕн, медицинон колледжы сӕргълӕууӕгӕн, уымӕн ӕмӕ ис ахӕм хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ фыццаджыдӕр рацӕуын хъуыди уыдоны ахуыргӕнджыты фӕрцы. Мӕнӕ Аза Георгиевна цы сахӕттӕй загъта, 16 ӕмӕ 20 сахаты уыдон хъуамӕ рацыдаид алы ахуыргӕнинаг дӕр, цӕмӕй зона ацы ног низимӕ куыд архайын хъӕуы ӕмӕ рынчынӕн куыд хуыздӕр фӕуа, ӕмӕ йӕхи дӕр куыд бахъахъхъӕна уыцы хъуыддӕгты фӕдыл. Ӕмӕ тынг бирӕ адӕм рацыди уыцы курсытӕ дӕр, мӕнӕ фӕзӕгъынц онлайн, зӕгъгӕ, афтӕмӕй, ӕмӕ сын радтой гӕххӕттӕ, кӕцыты ис фыст, кӕй рацыдысты уыцы ахуырад хёй дӕр. Ма уыдонӕн сӕ бон у ацӕуын рынчындӕттӕм ӕххуыс кӕнын? Уыдон ацыдысты ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц, ацыдысты ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц. О, уӕдӕ. Ӕрдӕбон Азафты загъта, ӕмӕ дыууын студент фӕнды дарддӕр ахуыр кӕнын медицинон академийы сӕ ахуыр адарддӕр кӕн, чи зоны ӕмӕ сымахӕн ног аз уӕм уӕд фӕзындзӕни ног абитуриенттӕ медицинон колледжӕй. Фӕлӕ, зӕгъӕм, сымах студенттӕй та дарддӕр ахуыр кӕнын кӕй фӕнды ординатурӕты ӕндӕр горӕтты ӕмӕ ныридӕгӕн сӕ курдиӕттӕ сымахмӕ цалӕй балӕвӕрдтой? Мӕнӕн нӕ фӕнды, мӕнӕ ног Битарты Вячеславы цы уынаффӕмӕ рахаста, иумӕ гӕсгӕ дарддӕр ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдон цалӕй сты? Хъуыддаг уый мидӕг у, ӕмӕ мӕнӕ уын гъер куы зӕгъон, мӕнӕ 20 адӕймаджы, мӕнӕ 100 адӕймаджы балӕвӕрдтой, уый ныр бӕрӕг нӕма у. Уыдон ахӕм ран кусынц, ӕмӕ сын ныр нӕма ис афтӕ бакӕнӕн, ӕмӕ сын ахӕм фадат нӕй, цӕмӕй сӕ гӕххӕтт ӕрбахӕссой, цӕмӕй зӕгъой, цы сӕ фӕнды, куыд сӕ фӕнды бакӕнын, уый, уый иумӕ хатт дӕр ӕй зӕгъдзынӕн тынг бузныг, зӕгъӕм, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн, уымӕн ӕмӕ алчи ахӕм фӕнд не скодта. Интернеты фӕрӕзтӕм дӕр фӕкӕсы адӕймаг, куы бацӕуы хӕдзармӕ, уӕд, ӕмӕ ӕз нӕма фехъуыстон, цӕмӕй зӕгъой, мӕнӕ Геосы ран, Геосы республикӕйы кӕнӕ ӕндӕр цыдӕр областы губернатор загъта, мӕнӕ медицинӕйыл чидӕриддӕр архайы йӕхиуыл мӕ дарддӕр ахуырад кӕй фӕнды, уыдонӕн мӕнӕ ахӕм ӕххуыс бакӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ уый уыди тынг ӕхсызгон не ппӕтӕн дӕр. Се ппӕты дӕр дарддӕр ахуыр цӕуын хъӕуы. Раджы дуджы афтӕ уыди, ӕмӕ медицинон институт каст куы фесты ахуыргӕнинӕгтӕ, уӕд-иу ацыдысты, кӕй кӕдӕм фӕндыди кусынмӕ, уырдӕм. Уырыссагау зӕгъдзынӕн, распределение, зӕгъгӕ, афтӕ уыди, ӕмӕ сӕ-иу Уӕрӕсейы алы рӕттӕм-иу арвыстой. Ныр адӕймагмӕ чи фӕуа медицинон академи, уымӕ вӕййы гӕххӕтт. Уый райсы уӕлдӕр ахуырады диплом, ӕмӕ дзы вӕййы фыст врач лечебное дело, врач по специальности педиатрия, стоматология, фӕлӕ дарддӕр ахуырад хъӕуы, цӕмӕй уый фӕстӕ чидӕр уыдзӕни акушер-гинеколог, чидӕр уыдзӕни травматолог, чидӕр невролог, чидӕр нейрохирург. Уыдон сты тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ уыдон ныр бӕлвырд нӕма балӕвӕрдтой, нӕй сын ахӕм фӕгӕнӕн. Фыццаджыдӕр уал сӕйрагдӕр хӕс махӕн у нӕ Ирыстоны Иосиф Жирний рацӕуӕд ӕмӕ нӕ рынчындонты ахӕм рынчынтӕ мауал уӕд. Ёй у сӕйрагдӕр хӕс. Уый фӕстӕ та сӕ гӕххӕттӕ бадӕтдзысты ӕмӕ ма нын куы фӕдзурат, уӕд семӕ ӕрбацӕудзысты ӕмӕ уыдон сӕхи зӕрдӕйы фӕндтӕ радзурдзысты. Ӕхсызгонӕй, ӕхсызгонӕй фӕдзурдзыстӕм, дзырдӕн зӕгъӕм, чи фӕнд кодта ӕмӕ мӕнӕ бахауди, дарддӕр кӕдӕм ӕй фӕндыди еуырдӕм, ӕмӕ йӕ фӕнд атылди ӕхсызгонӕй, уымӕй дзырдӕттӕм фӕдзурдзыстӕм ӕмӕ уый уӕхӕдӕг дӕр-иу нын фехъусын кӕнут. Хӕрзӕрӕджы мӕнӕ пандемия куы райдыдта ӕнӕхъӕн дунейы дӕр, Уӕрӕсемӕ дӕр куы рбахӕццӕ ӕмӕ карантин куы апарахат и низ, уӕд социалон хызты Уӕрӕсейы иннӕ медицинон институтты, уӕлдӕр скъолаты ӕмӕ уым студенттӕ фыстой, зӕгъгӕ, ӕз тӕрсгӕ кӕнын цӕуын рынчындонмӕ, ӕз тӕрсгӕ кӕнын коронавирусӕй рынчын чи у, домӕ бацу мӕ сӕ дзӕбӕх кӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд алыхуызон хъуыдытӕ фыстой адӕм дӕр ӕмӕ дзы Тынг арӕх-иу сӕмбӕлдтӕн ахӕм хъуыдыйыл, ома, зӕгъгӕ, уӕд дӕ дӕсныйад раст нӕ равзӕрстай. Фӕрсынц ӕй, раст равзӕрстай, уӕд ууыл ахъуыды кӕ. Сымахмӕ та куыд кӕсы? Иуӕй сӕ бамбарын и, сывӕллӕттӕ стыргӕттӕ тӕрсынц. Сымахмӕ куыд кӕсы, уӕд уыцы фӕсивӕд сӕ дӕсныйад раст равзӕрстой, нырма гӕнӕн и фӕлтӕрддзинад кӕмӕн ӕмӕ фаг зонындзинӕдтӕ раст равзӕрстой, уыдон сӕ дӕсныйад тӕрсгӕ чи кӕнынц, уыдон? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, нӕ равзӕрстой сӕ раст нӕ равзӕрстой сӕ, сӕ професси, уымӕн ӕмӕ медицинӕ ахӕм професси, уымӕй куы равзӕрстай, уӕд хӕсты рӕстӕг уа, мӕнӕ ӕртӕккӕ цы ковид-инфекци уа, медицинӕйы любой моменты дӕр цыдӕр ахӕм хъуыддӕгтӕ вӕййы, ӕмӕ уӕд хъуыды нӕ кӕныс, хӕдзармӕ мӕ цӕуын хъӕуы ӕви мӕ ӕвдӕлы, не вдӕлы. Тыхст рынчын куы уа, уӕд цалынмӕ уыцы тыхст рынчынӕн баххуыс кӕнай ӕмӕ цыдӕриддӕр ын ӕмбӕлы, уый бакӕнай, уӕдмӕ хӕдзарыл дӕр нӕ хъуыды кӕны, иннӕ хъуыдытӕ дӕр нӕ хъуыды кӕны. Ӕрмӕстдӕр медицинон кусӕг йӕ хъуыддӕгтӕ, йӕ хъуыдытӕ вӕййынц ӕрмӕстдӕр хиосы рынчыныл, куыд ын баххуыс кӕна, куыд тагъддӕр адзӕбӕх уа ӕмӕ йӕ бон цы йын кӕны, ахӕм хъуыдытӕ та кӕмӕй, уыдон раст нӕ равзӕрстой сӕ професси, мӕнмӕ гӕсгӕ. Фатимӕ, думы та цавӕр хъуыды ацы хъуыддаджы фӕдыл? Махмӕ афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн, мӕхӕдӕг дӕр нӕхи медицинон академи каст фӕдӕн. Уый размӕ Ӕрӕфы районы санитаркӕйӕ куыстон, скъолайы ахуыр кодтон, афтӕмӕй. Стӕй академимӕ бацыдтӕн, уӕд уыди Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон институт. Цалынмӕ ахуыр кодтам, уӕдмӕ уыди академи. Ӕмӕ нӕм тынг арӕх вӕййы Ахӕм бӕрӕгбон академийы, мӕнӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн День открытых дверей, ӕмӕ нӕм ӕнӕхъӕн республикӕйӕ нӕ, фӕлӕ ма сыхаг республикӕтӕй ӕрбацӕуынц тынг бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдон вӕййынц сӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ байхъусынц нӕ академийы сӕргълӕууӕг, йӕ хӕдивджытӕ, уыдоны ныхӕстӕм, цы хъуамӕ зоной ӕмӕ цы хъуамӕ кӕной, уый. Афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ Гиппократ уе ппӕт дӕр ӕй зонут, дохтыртӕ не стут, фӕлӕ уӕддӕр Гален, Аристотель, чидӕриддӕр уыди, уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, врачи и врачеватели, боги врачебного искусства, нӕ? Ӕмӕ уыдон ныффыстой адӕймаджы буар цавӕр тугдадзинтӕ дзы цӕуы, цавӕр сӕрымагъз нын и, нӕ къӕхтӕ, нӕ къухтӕ куыд кусынц, ёй уыдон раджы ныффыстой, уыдоныл никуыуал ничи ницы бафтыдта, мӕ искӕй хъуыдытӕ ахуыр кӕнын чиныгмӕ гӕсгӕ ӕнцон у, фӕлӕ ма дзы ис иу ма хъуыддаг, уый у адӕймагӕн феххуыс кӕнын. Кӕд ӕз Ирыстоны цӕрын, уӕд хъуамӕ афтӕ ма зӕгъон, ӕмӕ мӕнӕ ирон чи нӕ у, уымӕн нӕ феххуыс кӕндзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ йӕ буар сау кӕмӕн у, уымӕн нӕ феххуыс кӕндзынӕн, уый у тынг ӕнӕраст. Ӕнцондӕр у, ӕвӕццӕгӕн, уырыссагау зӕгъынмӕ, чи уӕм кӕсы, уыдон мӕ бамбардзысты. Медицина – это самая гуманная профессия в мире. И кӕд мӕм хер кӕсынц адӕм, зонын ӕй, Ирыстон ТВ-мӕ тынг кӕсынц Ирыстоны цӕрджытӕ, уӕд ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, дохтыр сум кӕй фӕнды, уырыссагау ӕй кӕд ӕмбӕлы, бахатыр кӕнут, зӕгъон, врач должен быть внимательным, небрезгливым, вежливым и очень терпеливым. Ёсы хъуыддӕгтӕ кӕй туджы не сты. Хиодонӕн, ӕвӕццӕгӕн, медицинӕйы ницы куысти, ницы архайди, уымӕн ӕмӕ алы хатт мӕнӕ сымах хуызӕн фӕлгонц кӕмӕн и, ахӕм рӕсугъд рынчын не рбацӕуы. Иуӕй-иу рынчын ӕм вӕййы ахӕм хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ чидӕр тӕф кӕны, чи кӕмӕндӕр ӕвзӕр низ и, кӕмӕндӕр йӕ хъуыддӕгтӕ мӕнӕ йӕм дзӕкъул зӕгъгӕ вӕййы, кӕд арӕх фенут, уӕд Йосы дзӕкъулмӕ сӕ физиологон хъуыддӕгтӕ иуӕрдӕм фӕцӕуынц, ӕмӕ алы рынчынӕн дӕр фӕлмӕн ныхас зӕгъын хъӕуы. Мӕнӕ Гиппократ куыд загъта, фыццаджыдӕр уал дохтыр дзӕбӕх кӕны йӕ фӕлмӕн ныхасӕй. Йой фӕстӕ та йӕм цыдӕриддӕр йӕ къухы быни хостӕ йодонӕй. Ӕмӕ дохтыримӕ аныхас кӕнгӕйӕ куы нӕ фенцондӕр уа рынчынӕн, уӕд уыцы дохтыр хъуамӕ ахъуыды кӕна, ӕз раст нӕ равзӕрстон мӕ суинаг хъуыддӕгтӕ ӕмӕ хъуамӕ ӕндӕр ранмӕ ацӕуа кусынмӕ. Фӕлӕ кӕд уыцы ӕрыгон фидӕны дохтыр чи уыдзӕн, кӕд уыцы студентмӕ гӕнӕнимӕ мӕ афӕдзы фӕстӕ, дыууӕ афӕдзы фӕстӕ фӕхъӕддыхдӕр уа йӕ миддуне дӕр ӕмӕ нал тӕрсдзӕни, Ома бынтон ахӕм карз ныхас сын кӕнӕм. Иугӕр дӕ бон фӕтарстӕ мын ацыдтӕ, мын азы куыд зӕгъы, уӕд, уӕд дӕ дӕсныйад раст нӕ равзӕрстай. Нӕу раст. Ома ӕнӕмӕнгӕй иугӕр фӕтарстӕ мӕнӕ абон ацӕуын, уӕд дӕ фидӕны дӕр дохтыр зынтӕй рауайдзӕн. Уым хъуамӕ тас ма уа. Науӕдз дыккӕгӕм азы мах бацыдыстӕм медицинон институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ сентябры мӕйы сахуыр кодтам. Октябры та зонут ӕй, тынг ӕвирхъау хъуыддӕгтӕ ӕрцыди ӕмӕ райдыдта хӕст. Мах не ппӕт дӕр фыццаг курсы ахуыр кодтам, ницы зыдтам, афтӕмӕй ацыдыстӕм ӕххуыс кӕнынмӕ. Чи госпитальмӕ ацыди, чи нӕ республикӕйы сӕйраг рынчындонмӕ ацыди, мӕнӕ истӕмӕй уӕддӕр феххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ, дон бадӕттӕм, кӕмӕдӕр ма кӕмӕндӕр фенцондӕр уа, кӕмӕндӕр йӕ нӕ уды хъармӕй иу гыццыл уыдонӕн дӕр цыдӕр ӕхсызгон хъуыддаг саразӕм, зӕгъгӕ, уый раст нӕу. Стӕй ма мӕ зӕгъын фӕнды иу хъуыддаг. Ӕрӕвӕццӕгӕн сымах цы интернет-фӕрӕзтӕй бакастыстут, уыдон сты Уӕрӕсейы медицинон ахуырадтӕ. О, куы загътон афтӕ. Ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, фӕсарӕнты ахуыргӕнинӕгты хъуыдытӕ дӕр бакастӕн интернеты. Ӕмӕ фӕсарӕнты бирӕ адӕммӕ тӕлмацы ахӕм ныхас нӕй ӕгъдау, ирондзинад, нӕ фарн ӕмӕ нӕ кад. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, хӕрзӕрӕджы уыди Уӕлахизы бӕрӕгбон, ӕмӕ уӕддӕр Ирыстонмӕ цас хъайтар адӕм уыди, уыйбӕрц нӕ уыди. Ӕз ой афтӕ нымайын, ӕмӕ махӕн нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ се ппӕт дӕр ахӕм сты. Цӕгдӕр сӕ схонӕн ис хъайтартӕ. Афтӕ ма йӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ нӕм ахуыр кӕны Цӕцӕны республикӕйы тынг бирӕ адӕм, хиодон дӕр хиом ӕххуыс кӕнынц ковид-рынчынтӕн. Уый дӕр фехъуыстам. Стыр бузныг, нӕ зӕрдӕ райы сымах ныхӕстӕм хъусгӕйӕ, нӕ фӕсивӕд ахӕм кӕй сты, уый тыххӕй. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Бузныг сымахӕн кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, мӕ фӕсивӕды кой афтӕ зӕрдиагӕй кӕй фӕкодтат, уый тыххӕй. Фидӕны дохтыртӕ, студенттӕ сӕ социалон сыфы фыссынц, ардӕм ома рынчындонмӕ бацӕуынмӕ дзы кусын уыди мӕ царды хуыздӕр хъуыддӕгтӕй иу. Теори нӕ практикӕйы мард у. Ӕрвылбон дӕр сыгъдӕг зонӕйы, сырх зонӕмӕ ногӕй бакъахдзӕфгӕнгӕйӕ ӕз свӕййын, знон цы уыдтӕн, уымӕй ноджы хуыздӕр, зӕгъы студент. Йӕ ацы рыгон адӕймаджы хъуыдытӕ нӕ алчидӕр йӕхимӕ куы ахӕссид ӕмӕ цы бынаты стӕм, уым дӕр нӕ алчи йӕхи раз Ахӕм хӕстӕ куы вӕрид, уӕд канд медицинӕ нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй нӕ цард хуыздӕр кӕнын райдаид. Ӕнӕниз ут, уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.